Dame ma di hamu. Baru siumat tong. Dame ma di hamu. Harusna dame ma tutu. Dame ma di hamu. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong sadia ni Jahowa Ama i, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani dohot mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Barita na uli di hita ditontuhon sian dia te? Sian buku na sinurat ni si Johannes, bindu 1, ayat 43 sahat tu ayat 51. Tatama jolo ate. Torang ni arina i, di na naeng laho Jesus tu Galilea, jumpangsa ma si Pilippus. Dung i didok Jesus ma mandok ibana: Ihuthon ma Ahu. Alai sian Betsaida do si Pilippus, i ma huta ni si Andreas dohot si Petrus. Dapot ni si Pilippus ma si Natanael. Jadi didok ma mandok ibana: Nunga jumpang hami ibana na nidok ni si Musa di surat ni patik i, jala na pinaboa ni angka panurirang, i ma Jesus, anak ni si Josep, na sian huta Nasaret. Dung i didok si Natanael ma mandok ibana: Tung tarbaen ma ro na denggan sian huta Nasaret? Jadi didok si Pilippus ma: Ro ma ho marnida. Diida Jesus ma si Natanael ro manopot ibana. Jadi didok ma taringot tu ibana: On ma sada halak Israel na sintong, na so marpangansi di bagasan. Ninna si Natanael ma mandok Jesus: Sian dia ditanda ho ahu? Dung i dialusi Jesus ma ibana: Huida do ho uju di toru ni hau ara i ho, andorang so dijou si Pilippus i dope ho. Dung i ninna si Natanael ma mangalusi Jesus: Gurunami, ho do Anak ni Debata, ho do Raja ni halak Israel. Dung i ninna Jesus ma mangalusi si Natanael: Ala hudok tu ho, huida ho di toru ni hau ara i umbahen na porsea ho? Idaonmu dope na sumurung sian i. Laos ninna ma: Tutu do na hudokkon tu hamu, idaonmuna do mungkap banua ginjang jala manaek mijur angka surusuruan ni Debata tumopot Anak ni jolma i. I do sahatna. Marende hita, hangoluan do hata. Syalom. Sehat do hamu sude? Sahat tu taon baru on. Puji Tuhan ma. Nga tangkas dipestahon hamu Hatutubu ni Tuhanta Jesus i ate. Tangkas do pestahon. Adong na marsak di tingki? Sude do marlas ni roha. Bagus ma i. Tong do martaon baru hamu? Tong. Aha do dipestahon hamu di taon baru i? Ala tarsunat Tuhan Jesus Kristus di bagas joro na di Jerusalem. Ingot hamu do i? Marbona taon do hamu? Ndang gabe. Naeng marbona taon do. Bagus ma i. Anggo hata asing nga didok open house, naeng marbona taon ate. Syukuran awal tahun. Asa mangarade hita laho mandelani taon on. Gopos tondinta, gopos dagingta, gopos sude nasa na ringkot di hita. Dipestahon hamu do ari hatutubu ni Tuhan Jesus Kristus. Aha do dipestahon hamu isi? Aha do dipestahon hamu isi? Parjolo ala patar Jahowa ro manopot hita. Tanggal 25 Desember taon 5 andorang so Kristus, sorang Tuhan Jesus tu portibi on. Pas ari sadarina i, tanggal 25 Kislev di kalender ni Jahudi, taon 3527. Dipestahon halak Jahudi tanggal 25 Desember i, i ma ari pesta hatiuron. I do umbahen na dipagalak nasida Hanukia na sia lilinna. Dohot dipestahon nasida ari na sasada i taringot tu pangiason ni bagas joro ala sanga diramuni halak Gorik na jolo mamberontak halak Israel na nipimpin ni angka pomparan ni si Matatias sian keluarga Makabe. Monang halak i pas tanggal 25 Kislev, tanggal 25 Desember, dipaias nasida bagas joro sian haramunon. Unang adong be angka kana-kana Bel, Zeus dohot angka hasipelebegu di bagas joro. Jadi tangkas do tolu sipestahononta di Natal na salpu i, patar Tuhanta, ate. Ro hatana i gabe jolma. Na paduahon tapestahon i ma panondang bolon i na mambuat sinondang tu portibi on. Jesus do panondang. Ahu do panondang, ninna Tuhanta. Jala na patoluhon tapestahon do disi asa ingkon badia ias bagas joro ni Tuhanta, ndang ramun ala ni dosa i. I do tong. Jala unang adong na mangaramuni. Ingkon ias ma i sude sian angka pangalaho dosa dohot praktek ni dosa. Tingki marumur Tuhan Jesus 32 taon, ro do ibana tu bagas joro, pas di ari 25 Kislev tingki i, ari pangiason ni bagas joro. Disi do dipambolongkon ibana, dipasamparhon sude angka tiga-tiga na di bagas joro i. Jala mandok, unang baen hamu bagas ni damang gabe bagas pandoboan. Jala i do na taihuthon nuaeng. Ro Tuhan Jesus pajongjong bagas jorona, i ma dirinta dohot bagas jorona songon on. Jala ndang tabaen on bagas pandoboan ate. I do ate. Baen hamu do bagas joro ni angka i pandoboan. Jujur hamu. Daong. Aha do baen hamu, angka hasintongan, angka hasintongan do isi ate. Gabe burju do na asing nai. Bagus ma i. Manang na ibisnishon hamu do gareja i? Ibisnishon hamu gareja i? Daong kan? Asing do hita sian na asing. Ai hamu gareja na ibisnishon, holan bisnis gareja i disi. Jaga-jaga hita tong. Jadi ndang ramun da. Jadi molo marpesta Natal, patar Tuhanta ro tu tonga-tonganta, I ma panondang bolon i, hata ni Debata na gabe jolma, panondang bolon di ngolunta, jala paiashon hita songon bagas joro ni Tuhanta. Ai pamatangta on tong do bagas joro ni Tuhanta. Na di tanggal 6 Januari do angka donganta Gareja Ortodoks di ari hapapatar di kalender ni gareja, mamestahon Natal ni Tuhan Jesus Kristus. Karena tangkas diboto nasida, dung sorang Tuhan Jesus jala disunat, hombar tu patik si Musa, dipestahon ma naung patar Tuhanta ro mandapothon hita. Jala alani i do umbahen na tabaen nang marlilin-lilin dope hita mambaen angka hatiuron saleleng ni Minggu Epipanias on. Alai molo nunga annon marbona taon hita, nga boi be ra disimpan muse ate. Alana naeng masuk nama hita tu angka Minggu 70 ari andorang so na mate ni Tuhan Jesus Kristus. Jadi ingkon patar do Tuhanta i. Aha ma na binoan ni Tuhan Jesus tu tano on? Umbahen na ro patar, asing ni sinondang i aha ma? Anggo na mamboto, didok si Johannes Pandidi, buat i halongonan i, pauba hamu ma rohamuna, ai nunga jonok harajaon banua ginjang i. I ma joujou sian si Johannes. Asa ingkon paradeonna dalan tu Tuhan Jesus. Parataonna angka na buntul-buntul, jojopanna angka lombang-lombang. Asa tung landas dalanan ni raja na baru ro i. Jadi umbahen na ro Tuhan Jesus, aha ma didokkon? Pauba hamu ma rohamuna, ai nunga songgop harajaon banua ginjang i. Tuhan Jesus ma na mamboan harajaon banua ginjang i tu tano on. Asa tung haru tangkas. Ate. Toho do i nunga dilehon Jahowa patikna tu si Musa. Harajaon ni halak Jahudi ma jongjong, na gabe pasu-pasu nian tu tonga ni bangso, angka bangso. Alai songon na so taulahon ni halak Israel. I do umbahen na lam holong roha ni Debata di portibi on. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola boha? Pola do dilehon, gogo-gogo hamu. Dilehon Anakna na sasada i asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Harajaon banua ginjang i, angka ruasna, i ma na ditohaphon Tuhan Jesus naeng manjalo hangoluan sisaleleng ni lelengna sian Tuhanta. Tanda-tanda ni harajaon banua ginjang i aha ma naung songgop? Tandana naung songgop aha ma? Anggo hamu na mamboto, didok Tuhanta, sian on ma tanda hamu naung songgop harajaon banua ginjang i. Molo dipabali angka sibolis. I do terutama. Dipabali sian jolma i angka sibolis, unang adong be na sibolison jolma. Anggo molo sibolis i gabe jolma on ndang urusanta i ate. Alai nasa jolma na gabe masuk ruas ni harajaon banua ginjang i, tung na so jadi adong na sibolison. Anggo adong na sibolison, adong ruasta na isoropi sibolis, manang isoropi tondi na hodar, adong? Molo adong, boha do baenonmuna? Diusir, bagus ma i, pabali. Anggo adong na malo pabalihon. Manang asal iberek songon na, lalo ra hita. Tung na do. Nah, ingkon diusir do, ingkon dipabali sibolis. Jadi sude na porsea tu Tuhan Jesus sanggup do pabali sibolis. Ate. Alai unang gogodoran, ingkon barani do kan. Nah, tingki au Ephorus, manang bisop ni hurianta, huajari do angka pandita pabali angka tondi na hodar. Mamutus angka tondi sumangot na manegai angka rumah tangga, pomparan ni angka sipiaro begu na jolo. Asa sonang ngoluna sonari. Asa tandana songgop harajaon banua ginjang i. Ingkon i do tong. Jala tanda na paduahon i ma, molo dipamalum angka na marsahit, na marsahit tondi, marsahit daging, ingkon pamalumon do. Godang dope angka sahit nuaeng na so boi dipamalum angka doktor dohot na asing nai. Alai Tuhan Jesus, mardonganhon Tuhan Jesus, angka pangihuthon, pangihut ni Tuhan Jesus, boi do pamalumhon i. Unang hamu gentar. Alana Tuhan Jesus do donganmuna pamalumhon angka sahit na so boi maen. Asal ma tangkas baen hamu pangidoanmuna tu Tuhan Jesus Kristus. Asa karejo Tuhanta i laho pamalumhon. Apalagi angka sahit partondion ate. Molo adong rasa na marsahit partondion, unang mandao angka pangula ni huria sian i. Laho manopot. Asa ipamalum, ipagopas partondionna. Unang holan halak Batak mamboto, mambaen sipir ni tondi. Ingkon dohot do huria, lobi sian na mambaen sipir ni tondi tu angka ruas. Taon 2024 on didok pimpinanta taon peningkatan spiritualitas. Taon panangkokhon angka mutu ni partondion ni sude ruas dohot parhalado di huria. Taula ma i di bagasan taon 2024 on ate. Ingkon gomos. Unang holan manjomput sipir ni tondi taboto. Alai ingkon dohot ma patoguhon. Ingkon dasip. Tandap. Nang pe molo maradat hita. Ndang holan tingki marhuria, manang mulak huria. Ndang holan tingki mangapuli. Dohot di tingki partangiangan, dohot di angka na asing nai. Ingkon tangkas sude hatanta dohot angka na tabaen laho papir partondionta asa tung tangkas pir jala togu partondion ni sude ruas dohot parhalado ni hurianta. Ate, pandita i pe ra baenonna ro di spanduk ate, tahun peningkatan spiritualitas warga dan parhalado ate. Jadi, asa tandap harajaon banua ginjang i. I do tong, ingkon adong do mangula tusi. Na patoluhon tanda-tandana, ingkon barita na uli ma hangoluan ni jolma. Jadi nangkin, tondi na hodar, sibolis, dipabali. Paduahon angka sahit, dipabali. Na patoluhon, hata ni Tuhanta i, barita na uli i, gabe hangoluan ni sude ruas ni harajaon banua ginjang naung binoan ni Tuhan Jesus tu tano on. Adong dope hamu na so mangolu di bagasan barita na uli? Adong dope? Sude do? Songon na lupa hamu. Masitogu-toguanan do hamu asa mangolu di bagasan barita na uli sude ruasta? I do? Begitu, ate. Jadi, alana anggo portibi on na naeng mangalo nangkok hita do sude on. Alana i do umbahen na ingkon lam tangkas tiuponta barita na uli hangoluan na sian Tuhanta i, gabe sulu-sulu di hita di dalanta na golap dohot di na tiur. Ya. Beha do marsulu-sulu do hita di na tiur? Hea do ibagalak hamu lampumu i na tiur? Ya. Boasa galak lampumuna molo i na tiur? Ingkon galak do lampumu i na golap dohot i na tiur da. Ingkon marsinondang do tong. Jadi, molo dung songon i tong, porlu godang parkarejo. Laho pararathon harajaon banua ginjang i dijou Tuhan Jesus do angka siseanna. Dijou do hamu hadup sude, ndang mandeimbang. Parjolo dijou si Andreas, dungkon i masijouan tu si Petrus. Dungkon i jumpang muse si Pilippus, dijou si Pilippus muse si Natanael. Jala dijou Tuhan Jesus angka siseanna na 10 nai do. Ya. Sisean ni Tuhan Jesus na istimewa adong 12 halak. Alai di luar lingkaran na 12 i, sisean inti adong dope lobi mar-70 nai. Lam merbalga, lam merbalga, lam merbalga angka siihuthon Tuhan Jesus. Jala na martanggung jawab botul laho manteraphon, laho manuathon asa dihangoluhon jolma i poda na sian hata ni Tuhanta. I do siulaonta na margareja on. Asa mangolu hita ganup ari hombar tu padomu-domuon ni na sian Tuhanta. HKI on diboto hamu do nuaeng mardongan do dohot gareja Korea. Ate. Nga mardongan, tamba ni na donganta na sian Jerman i. Jala sada program di pardonganon i, laho manjouhon dohot manjujui sude ruas ni HKI, termasuk ruas ni HKI na i Korea i. Asa ringgas mambege dohot manjaha hata ni Tuhanta na sian Bibel i. Jadi dipatupa do gerakan, ate, baca, dengar Alkitab. Rade hamu da, molo adong angka HP-na na mar-Android, ba nga boi baen i sian YouTube dohot na asing. Dibuka, dijou donganna, tabege jo bah. Hira-hira tolu pasal, manang tolu bindu, dijaha disi. Boi hita sambil modom-modom mambege, alai taparroha. Jadi asa marurat hata ni Tuhanta i do umbahen na ibaen program i, jala gabe i manogu-nogu hita. Asa gabe siulahon hata ni Debata hita. Ai anggo HKI on dipajongjong marundolan tu hata ni Debata na mandok gabe siula hata i ma hamu, unang holan panangi-nangi. Angka na margabu sendiri na. Jadi HKI tarlumobi tandi sian angka dongan na asing, ingkon tangkas do i songon lampu na ginjang i palito, palito na ginjang i hajongjonganna ya. Tanda angka na ringgas marhata ni Tuhanta. Siulahon hata ni Tuhanta. Tabereng ma sisean na parjolo na dijou on. Si Andreas manjou si Petrus. Si Pilipus manjou si Natanael. Tuhan Jesus manjou halak i sude. Ate. Si Andreas dohot si Pilipus murid ni si Johannes sian. Si Andreas dohot si Petrus murid ni si Andreas sian, si Johannes Pandidit i. Alai dung jumpang Tuhan Jesus, ro tu Tuhan Jesus, ate. Si Pilipus didokkon, bereng, dapothon ma antong, bereng ma. Ro antong ninna tu si Natanael. Ala sasongon na didokkon ai, ahu ma na uli na denggan ro sian Nasaret. Ba jumpangkon sendiri ninna. Memang i do tugasta. Manogihon ganup hita dohot diri ni donganta pajumpang dohot Tuhan Jesus. Unang songon halahan hita, holan poda ni panditana gabe etong agamana. Holan poda ni, dia ma i parbarita ni halak i gabe agamana. Gabe berbeda i be godang. Godang ma angka sekte-sekte na asing ai. Kristen asing do. Nang pe godang sektenta, sektenta. Alai ganup sekte mambuat jolma pajumpang dohot Tuhan Jesus. Termasuk HKI. Jadi ndang podangku agamamu da. Eh? Sotung i paragama hamu angka podangku naung hulehon tu HKI on. Nga godang i. Alai baen hamu ma i asa boi pajumpang hamu dohot Tuhan Jesus. I do kan? I do? Ba i ma tong. Alana sude ingkon marguru tu Tuhan Jesus do hita. Unang marguru tu jolma. Ndang boha pe taho pistar ni jolma i. Ate. Sai ingkon marguru tu Tuhan Jesus do hita. Molo tajaha pe angka surat-surat na adong Padan na Imbaru i, angka surat ni Apostel Paulus, dohot angka sahat tu buku Pangungkapon ni Johannes, manogu-nogu hita do i pajumpang dohot Tuhan Jesus. Dung pajumpang hita Tuhan Jesus, taantusi ma angka podana i. Oh, hombar roha pe poda ni angka apostel on. Hombar roha pe poda ni angka pandita nami on. Tu poda ni Tuhan Jesus. Alani huhut hami ma. Unang gabe so marguna tong angka na marjamita i hita dohot na asing ai. Unang gabe so marguna angka surat na di Bibel i. Unang ahu pintor pamalo-maloon, ha? Holan Tuhan Jesus do tiop-tiop, na asing i ndang porlu inna. Kristen na gila do molo songon i. Molo so ihargai angka na binahen ni na manogu-nogu ibana tu Tuhan Jesus. Alai anggo si Pilipus ditogihon do si Natanael. Nang pe so songon na parjolo, nang haru binoto i, dia on na ro sian Nasaret i. Alai dung pajumpang do Tuhan Jesus sipaboa i, na tanda i, hubereng do nama i, hubereng, hutanda do inna. Toho do i. Ditanda Tuhan Jesus do hita sude. Asa sugari martabuni be hita kamarta, takunci, sahalakta isi, taseat manuk isi, tongtong mamereng, Tuhan Jesus mamereng. Bereng do nangkin na maneat manuk i, nang pe kunci ho kamarmu. Dung hira songon na didok Tuhan Jesus tu si Natanael, na masa tu dirina, baru mangaku ibana. Olo guru, guru nami, Anak ni Debata do ho, raja ni halak Israel. Memang, angka na pajumpang do Tuhan Jesus ingkon barani do mangaku songon i. Tuhan Jesus guruna, rabbina. Tuhan Jesus Anak ni Debata do ibana. Tuhan Jesus rajana. I do puncak ni pangakuan ni halak Kristen tong. Molo didokkon Tuhan Jesus Rabbi, ingkon ibana do parguruanta, gurunta. Podana, ajaranna, na gabe hangoluhononta. Ingkon i do tong. Ingkon tangido hita disi. Ndang songon halahan hita holan marguru tu na tarsurat, daong. Ala mangolu do Tuhanta i. Ingkon tangido tondinta, panggora ni rohanta manangihon Debata mangkatai nang tu hita nuaeng on. Jala diuji ma pangkataion i dohot na tarsurat di Bibel i. Anggo manimbil do angka gora-gora ni portibi do i. Anggo so sadalan do panggora ni rohanta dohot panggora ni tondi na ro mangkatai tu hita tu na tarsurat di Bibel i, panggora-gora ni portibi on do i, unang itangihon. Alai na olo do mangkatai Debata dohot hita. Ai lehon do partondion tu hita. Ai manang ise na mangkatai dohot Debata, ingkon ma mangkatai di bagasan, gogo do hamu, di bagasan tondi. I do tong. Ndang hahoraan Debata mangkatai sahat tu nuaeng on. Alai ingkon ujionta do nasa tondi. Ujianna, hombar do i na didok di tondi i tu na tarsurat naung nipodahon ni Tuhan Jesus di buku na badia i, molo so hombar do tondi na hodar do i. Hapangaho-aho. Alai molo hombar do, tabaritahon panggora ni tondi i tu hita. I do umbahen na ndang hea so halak Kristen manulirani. Asal ma sintong na nisurirakkonna. Unang gabe pagende-gendeon ate. Hamuna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta. Dung olo si Natanael, olo si Pilippus, olo si Petrus, olo si Andreas. Metode na binahen ni halak i masitogitogian. Mananda do patumpang do Tuhan Jesus kan. Masitogitogianan asa patumpang jolma i dohot Tuhan Jesus. I do metode na binahen ni angka sending na jolo tu hita. Na binahen ni angka misionaris i tu hita. Umbahen na hatop halak Batak gabe Kristen, ala diajari do halak Batak i angka ompunta na jolo i masitogitogianan. Ahu nga Kristen, ahu nga, na tabo Kristen on, on so, on so. Hamu pe olo ma hamu tardidi. Ingkon barani do masitogianan tu angka na martondong. Alana si Andreas dohot si Petrus kan na marhahamaranggi do i. I do tong. Anak-anak ni si Zebedeus pe gabe murid ni Jesus na marhahamaranggi do i. Ala olo masitogianan. Unang antong na marhahamaranggi, tong sai lari tu gareja na asing sede. Di HKI sede. Ndang tolap ma masitogianan. Molo masa na songon i, dipareso be dirina, boasa nuaeng. Anggingku ndang olo HKI. Manang angkangku ndang olo HKI, ahu di HKI. Naung naeng songon ni rohana tu ahu. Mangkatai hamu do angka na so olo HKI sakeluarganta i. Songon ahu mula do i. Juga ahu na jogal. Godang do na jogal. Alai unang mauhop hita. Tatogihon angka hahaangginta. Pararathon HKI. Pagodangkon ruasta. HKI Tebing Tinggi Kota. I do te, Tebing Tinggi Kota do. Dalan-dalan Toba. Marturia te. Nga piga ruasna? 125 rumah tangga do baenna. Kali opat. 500 KK ai, molo sama i ai. 500 ton dia te. I do kan? Tacoba ma mangadu duit on taon 2024 on 75 na i. Asa 200 da. Eh? Sada pe buat sahalak imana i. Ditogi on ma na. Molo ndang olo jolma, pareso. Jolma i do tong. Boasa ndang tolap leng manogi on. Na so amur do naeng HKI di halak on. Memang godang do na manegai HKI, bau HKI na jolo. Ala sai tagian komputer i berbeda-beda. Sampe adong na manggelar HKI Sitali do i. HKI berbeda-beda do i. Ingkon baenonta ma HKI perdame-dame torus. HKI na torus kontal masihaholongan. Na kompak i masyarakat. Sampe na jolma, anggo HKI on ba ndang tartiru on ba, luar biasa. Tomanna, pormanna dohot di hamu. Butut. Molo marpesta pe par-HKI on, songon i nama. Sopanna sude, dohot rentana sude, hormatna sude. Ndang adong on na gabe sisungga balanga ruas ni HKI on inna ate. Ndang olo sisungga balanga. Holan satu ISMA i tor digomaki sude gallagi, nang tu jolo martangiang. Ah, giri ma inna roha. Panditana pe. Anggo kabar gori songon panditana martangiang. Ngeri dope jolma sai tong ipalu tangiang on. Manjadi tampar na senge. Ndang ba. Anggo par-HKI ndang songon i ate. Alana HKI on antong atur nang so iatur. Unduk nang so ipaunduk. Ipatunduk ate. I do kan? Boi rampak mangan. I do kan? Dung sengani, ihaholongi musuna. Ate kompak nang pe marmusu. I do poda on tu hamu da i, tingki ahu pimpinan. Bantu, atur, nang so diatur. Sude ma do. Unduk nang so ipatunduk. Kompak nang pe marmusu. Boi rampak mangan. Boi rap mangan. Rampak mangan, baen hamu tingkari sama kita. Rampak mangan, sude aon pansarianna dalan ni ngoluna. I do HKI. Panca etika ni hita do i. Lima ruhut ni parngoluon ni HKI na hupodaon tu hamu. Ndang gabe agamamuna i, alai gabe ruhut ni parngoluonta boi do i ate. Asa kompak na marhahamaranggi, nang pe marbadai sintua, tong kompak ate. Ndang na mandele, na dele-dele umpedangan on. I do kan? Eh? Asa tangkas i tong. Wei, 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 na anggo sintua on tong pasti do i, ingkon ngek, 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 ngek. Anggo so ngek, ngek, ngek sintua on manang na ri huria, ndang na dinamis i. Alai nang pe angka marbeda pendapat, torus kompak. Jadi pas ulaonta, asa tamba gogo, marsemangat, tamba gogo, tamba marmutu partondionta i. Jala molo mardalan pe par-HKI, ingkon dohonon ni jolma. Par-HKI do roha. I do kan? Nang pe sipata compang-camping bajuna. Alai, par-HKI do, holan sian bohina i, par-HKI do umbahen. Ai boha roha parbohionna, marpartondion hubereng hami bohi ni par-HKI on i. I do kan? Amin. I do tong. Jadi, molo nunga sahat hita songon i, berengonta ma marnangkok tua angka surusuruan i. Apalagi molo nunga jumpang tingkinta laos surgo i tong. Ro nasida manomunomu hita. Asa bongot hita tu harajaon banua ginjang i, di dia Tuhan Jesus gabe raja kekal na manongtong ro di saleleng-lelengna. Godang do siberengonta di taon 2024 on. Angka halongangan na naeng bahenon ni Tuhanta. Alai ingkon kompak ma jala gogo partondionta laho mangadopi saluhutna i asa anggiat lam rarat lam togu harajaon ni Tuhanta di taon 2024. Naeng pemilu ma hita. Eh? I do kan? Naeng pilpres. So tung on hamu na marbadai molo beda pilihanna da. Masipaboaboa pe tau, anggo ba si Prabowo do hugaba, hupilih, ndang ba, anggo si Prabowo, si Ganjar do, au si Anies do, ndang ba, ima boha, manang do presiden, Molo sidalan tu Pancasila i, tete be. Ke Pancasila do sude, Undang-Undang Dasar 45 sitononna. Nga kesepakatan i. Manang ise 79. Harus, anggo hita kompak lurusna, kompak. Nang pe beda partaina. Dalan ni Debata ma laho manarihon huriana molo hamu na marbeda partai. Unang hamu angka caleg-caleg na mansogohon rohana tu huria, molo songon on imana. Parhakai do mambahen au tadi, unang songon i. Ndang boi songon i da. Adong calegmuna? Adong? Molo songon on hamu bahen i ma tu ari ni. Molo monang, unang ginjang rohamuna. Au nga baru 30 jolma hupamonang gabe bupati, gabe angka caleg, gabe molo hundul. Ba itung gigi do i. Na ro periode kedua, tadi ma sude. Ndang songon i da, lam serep rohanta. Tatangiangkon angka ruanta i. Asa boi monang. Nang pe sogo rohanta tusi. Da? Boi do? Betul. Jadi, asa tabereng marnangkok tua tentang surusuruan ni Debata. Mandapothon hita angka anak ni jolma on. Mandapothon Tuhan Jesus sipadua hita i. Sipadua. Diboto hamu do, guru, rabi. Ibarat sijalo poda, sipanjaloan poda. Anak ni Debata, Ibana hataridaan ni Debata na mangalehon haluaon tu hita. Ibana do sipadua, hata Batak juru selamat. Na malo paduahon. Tung lak ijorak sibolis rungkutta i, boi padua tong. Molo ijorak utak pe sangkutta i, boi do tong ipadua. Asa molo hita tong, patalehon sangkutta i di mana, sai padua, sai goit, sai. Ate, songon i do da. Molo songon be kantongku, molo songon be isi ni kantongku. Padua jo ba, ningku. Ai dia ro kantongmu, inna, ni on ningku, ba udah di mana, igo di mana sandiri. Eh? Tak mino tak na boi hamu songon i da, gua boi do. Ate, boi do hamu songon i? Daong. Marguru ma hamu tu. Jadi, ibana do raja. Boto hamu do raja, ndang presiden i. Molo raja, i ma na hundul di habangsana, ndang ala ni jolma. Alai na dilehon do tu ibana habangsa i. Raja on i. Songon na nidok i Daniel 7 ayat 13, 14. Na dilehon Debata Ama i do harajaon i tu anakna na sasada i. Harajaon na saleleng-lelengna. Ndang na gabe dua Debata, daong. Ibana Debata sahat tu habangsana i muse. I do tong. Jadi molo ibana raja, baen ingkon unduk ma hita, ndang sude unduk. Ate. Eh? Molo Tuhan Jesus mamodahon, haholongi musumuna. Ahu mamodahon, kompak nang pe marmusu. I do kan? Jadi bereng hamu jolma kompak nang pe marmusu. Daong. Sai adong roha manonton. Hea do tong hamu partinju? Hea do? Masilobengan do alai? Dung sae ba do? Termasuk hamu do alai. Jadi tong kompak alai nang pe marmusu. Marbagi hita ba. Hadiah na inna do. Ate. Hapasu-pasu ni Tuhan i tong marbagi do hita tong da. Unang gabe mangan sandiri ate. Jadi ibana rajanta. Baen ingkon ibana ma tong raja sisungkunon da. Hamu angka raja do hamu angka ama i? Eh? Nga hamu hatoban. Ama, angka ama on do. Raja do hamu? Baen tong molo raja hamu, raja do Tuhan Jesus. Ingkon masipatangap angka raja da. Nang masipalean da. Ba, patuduhon hamu tong hamu na raja tu Tuhan Jesus. Ho raja ginjang, ahu raja di toru. Sama-sama raja hita, alai tunduk do tu ho ba. Baen na hita tu Tuhan i. Doni. Ingkon i angka ama on na gabe paleahon dirina do. Olo na marsapi, na mangintuak, olo na marisapi, sampe sege sude. Olo na mamungkuli angka anakkonna, mamungkuli ripena, olo na taruan mangan, taruan minum. Raja ndang songon i. Tuhan Jesus ala raja ibana diparade sude kemakmuran ni rayatna i do. Songon i do hita angka ama on raja. Ba rayatta parjolo keluarganta, taparade kemakmuran ni, hasonangan ni. Hamu angka ina aha do? Raji do hamu, raji manang ratu? Ratu do hamu? I do? Ba i ma tong molo ratu, ba tong ma tong soripada kan? Molo halak Batak mandok angka ina soripada do i. I do kan? Soripada. Hamu angka inanta soripada. Diboto hamu lapatan ni angka na sangap na marmulia. Na hot di hundulanna, ndang lari-lari rohana tong amanta ni halak. Pola tu amantana do la rohana. Dipasangap Debata, jala dioloi tuanna be hombar tu pangoloionna tu Tuhanta Jesus Kristus. Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Patar ma Tuhanta di hita da. Horas ma. Marende hita pasupasu nami. Mauliate ma Tuhan, nunga tangkas dipapatar Ho dirim tu hami. Ho do gurunami, Ho do Anak ni Debata na patupahon haluaon dohot hasesaan ni dosa di hami. Ho do rajanami, sioloannami. Mauliate ma di Ho Tuhan sian sude denggan ni basami. Pargogoi ma hami saleleng ni angka taon na naeng ro on laho mangihuthon Ho dohot manogihon angka jolma na asing gabe siihuthon Ho na burju mangoloi Ho. Antong asi ma roham Tuhan. Pasupasu ma sude ruas dohot parhalado ni huriam na adong di HKI Marturia Tebing Tinggi on. Lam martambatamba ma togihononmu jolma mamuji pasangaphon Ho di bagasm on. Ala ni na mangolu dame na sumurung na sian Ho i di tonga ni ngolu ni sude ruas ni huriam. Antong sude angka ianakhonnami Tuhan, topa lobi dumenggan muse sian hami angka natorasna. Jala lehon angka na ringkot di pardagingon dohot di partondion di nasida, lobi sian na niharaphon nasida be. Ai tarpatupa Ho di saluhutna. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, tangihon jala oloi ma hami. Amen.